Burada sigaradan biraz bahsetmek istiyorum. Sigaranın akciğerlere birçok olumsuz etkisi vardır. Bunlardan biri de hava yolundaki hücrelerin üzerinde bulunan küçük tüycüklerin çalışmasını bozmasıdır. Bu etkisi akciğerleri temizleyen iki mekanizmadan birinin devre dışı kalmasına sebep olur. Bu nedenle sigara içen kişilerde akciğerlerin tek temizlenme mekanizması öksürük kalır. Tek başına kalan öksürük yabancı madde ve mikropların dışarı atılmasında yetersiz kalabilir. Bu da enfeksiyonlara yatkınlık, yani kolay enfeksiyon oluşmasına sebep olabilir.